Ja head konverentsil osalejad, aeg on viimaseks paneeliks, viimase paneeli algusajaks ja kõigepealt tõesti siiras hea meel Ühiskonnateaduste Instituudi 10. sünnipäeva puhul asjaosalistele nii instituudi sees kui instituuti ümbritsevates instantsides. Loomulikult palju õnne! Ja tänase väga tummise konverentsi päeva lõppakord on siis kohtumine vilistlastega, kes erinevatel Eesti ühiskonna elu olulistel positsioonidel on tulnud kooli tagasi, et anda siis päeva peateemale, väikeriigi väljakutsetele segastel aegadel omapoolne valikute loetelu, et mida nendel segastel aegadel siis peale hakata. Räägime nii Eesti riigi, Eesti ühiskonna elust, aga ma väga loodan, et riivamisi räägime instituudist ka nendest võimalustest, mida tänasele akadeemiale seatakse selleks, et üheskoos edasi liikuda. Aga alustagem siis osaliste lavale ja pildile kutsumisega. Ma väga loodan, et meil on Süda Euroopaga ühendus loodud ja ma saan pildile välja kuulutada, näen, et saan, pildile välja kuulutada Euroopa Kontrollikoja liikme Keit Pentus-Rosimannuse. Tervist, Keit! Tervist! Kas saali emotsionaalne aplausilaine jõudis ka vahendusel kohale, digitaalsel vahendusel? Väga tore, siis on meil kõik korrektne. Helmen Kütt, Riigikogu sotsiaalkomisjoni liige. Tema kõrvale palun RMK peadirektori Mikk Marrani. Ja lavale veel palun ka 2 Peetrit, Peeter Vihma, sotsioloog ja siis Tallinna Tehnikaülikooli Ragnar Nurkse innovatsiooni ja valitsemise instituudi teadur siis. Ja tema kõrvale veel Peeter Värnik, ettevõtja, Eesti-Rootsi vaimse tervise ja sotsioloogia instituudi teadur. Nii, ja tulen istun ka teie kõrvale. Ja võib-olla kõigepealt alustaksin siis väikesest tutvustusringist, kuna saalis auditooriumis on korraga nii õppejõud võib-olla, kes on teid ka õpetanud, aga on ka värskeid tudengeid, et nende jaoks siis oleks tõhus teadmine, et kes parasjagu räägib ja milline seos kooliga on. Keit, alustame teist. Mis seos Ütiga on ja millal suhe ametlik oli? Suhe oli ametlik päris ikka juba mõnda aega tagasi, aga ma olen haldusjuhtimise vilistlane. Nii et ma olen päris kindel, et saalis on kindlasti minu endiseid häid õppejõude ka ja ma arvan, et lisaks sellele sellisele kraadile nii-öelda, siis see, mis mina kaasa sain tol korral, on ikkagi päris muljetavaldav võrgustik, mis siiamaani päris hästi töötab. Nii et nagu öeldud, väga tore on seda juubelit kahjuks küll mitte füüsilisel kujul, aga ikkagi tähistada. Ei, aga see virtuaalne suhe on tänapäeval ka sageli väga füüsiline, nii et ei ole siin üldse häda. Me vist leppisime eile kokku enam-vähem nii, et kui ma ei märka, siis võib lihtsalt vahepeale hüüda Urmas, et siis ma kohe pööran tähelepanu ja jagan sõna. Helmen, mis suhe Ütiga? Kõigepealt tere, palju õnne Tallinna Ülikooli Ühiskonnateaduste Instituudi 10. aastapäeval. Väga suur au ja rõõm on olla vilistlasena siin. 96 alustasin õpinguid sotsiaaltöö erialal. See oli professor Taimi Tulva üks esimesi lende tollal. Ja see oli nii, et kõigepealt diplomiõppe, siis bakalaureus ja seejärel magister 2001. Aitäh! Aitäh! Mikk? Ja tere ka minu poolt ja tegelikult Keit võttis mul sõnad suust. Mina olen ka õppinud haldusjuhtimist, äkki aasta või paar peale Keitu alustasin mina. Ja kaasa olen võtnud, ma olen oskuse lugeda keerulistest tekstidest aru saada. Mina olen siis Georg Sootla ja Anu Tootsi ja teiste õppejõudude selline kasvandik. Ja kaasa võtsin loomulikult ka selle, et ma olen
viimase 20 aasta jooksul väga palju oma kursuõdesid ja vendi tööle võtnud. Ja ka nooremaid ja vanemaid, sest ma tean, et kvaliteet siin on väga hea. Selge, uhke kuulda. Peeter Vihma. Tere ja palju õnne sünnipäevaks. Mina alustasin õppimist humanitaarinstituudis ja siis, kui loodi Tallinna Ülikool, siis ma lõpetasin Tallinna Ülikooli. Ja õppisin sotsioloogiat. 2008 vist lõpetasin magistratuuri. Ja minu esimene töökoht siis peale seda oli Raivo Vetiku assistendina, väga hea meel, ja Alina Allastega töötasime palju koos. Ja hiljem on saanud muid asju ka teha. Ma töötasin siin lektorina veel pärast sotsioloogia õppimist päris mitu aastat. Ja Peeter Värnik. Palju õnne 10. sünnipäevaks Vitile. Minu side Tallinna Ülikooliga on demograafia instituudis ja kui minu algharidus on majanduses, siis tundus, et demograafia on teema, mis seda majandust nagu laiendab ja siis doktorantuur demograafia instituudis oli siis Luule Sakkeuse juhtimisel ja selliste, ma ütleks, korüfeede nagu Allan Puur ja Lauri Lepik õpetatuna olen ma selle doktori õppe siis läbinud ja see tõesti laiendas maailmapilti väga, väga oluliselt. No väga tore. Ja olgu siis ära öeldud see ka, et ega minu olemine ka siin ilmselt ei ole juhuslik, kui tänase päeva jooksul on räägitud tulevikust, olevikust väga palju ja siis päeva lõpus on siia kokku kutsutud minevikus Ütiga tihedalt seotud olnud inimesed, siis olen ka mina olnud seotud, kui küsimus siin eelmises paneelis nagu sõnastas sellise kriitilise lähenemisena ka mõned aspektid, kus Üti on oma õppetöös läbi kukkunud, siis see näide on siin minu näol siis olemas. Oma soovil eksmatrikuleerunud peale pooleaastast intensiivset õppetööd sotsiaaltöö valdkonnas. Ja ega siis ei ole ka juhus, et ma Helmeni kõrval siin istun, et Helmen siis saab mind, kui lähen üle käte, siis kohe nagu siis sotsialiseerida ja hoida mind siin nagu funktsioneerimas. Aga jaa, et see asi ka klaaritud. Me räägime väikeriigi valikutest segastel aegadel ja see segase aja metafoor on täna selline läbi käiv ja kuidagi meie igapäevapildis lausa sellisel tasandil, et Riigikantselei on lausa võtnud spetsiaalselt inimese uurima ajakirjanduslikus vaates, et kuidas siis lohutada segastes aegades ennast ärevalt tundvaid inimesi. Aga ma näppan siit eelmisest paneelist mõned mõtted, mis seda järgmist vestlust võiks juhtida. Üti direktor Tiina Pajuste rääkis sellest hetkest, kus maailm praegu on, üleminekufaas, vana maailma suremine, uue maailma kujunemine ja nüüd on siis küsimus, et kuidas me seda ajahetke näeme, kas siis koletiste sündimise ajana või siis uute võimaluste ajana ja küllap nad ei ole ka vastandused. Siis siin üks härra küsis ees, et mida arvasid eestlased oma riigi võimalusest 100 aastat tagasi. Ja ma arvan, et see on väga karge küsimus, võib-olla keeraks ise veel vinti peale ja paneks eestlase mõttekäigu juurde, et mida elult tahta või et mis 100 aasta pärast võiks olla korealase, keskmise korealase vaate 100 aastat tagasi. Koreas aastal 1930, umbes sellel ajahetkel, oskas lugeda ja kirjutada iga 4. inimene, ehk 25%. Eestlastel oli see sellel hetkel juba umbes 96%. Ja täna on Korea maailma nagu tipp tehnoloogiariik, ka inimressursi kvaliteedilt ilmselt üsna tipu lähedale kuuluv. Nii et ma arvan, et see paralleel veel siia juurde nagu põnev mõelda, mis see muutus on maailmas, milline see on olnud võimalik, kuidas seda on võimalik olnud juhtida. Ja täitsa viimane, enne esimese küsimuse küsimist, kaasprofessor Birgit Poopu ütles väga, ma arvan, sõnastas asja, mis ühiskonnas on õhus. Meil on vaja Eesti riigi ja rahva oma utoopiaid, unistusi paremast ühiskonnast, paremast Eestist ja meie järgmine vestlust mulle tundub, et püüab seda utoopiat siis luua või genereerida, sõnastada ja anda siis sellele utoopiale segastel aegadel siin valikute kaudu oma võimaluse. Ja ma võib-olla nagu paluks alustuseks ja hakkame nagu siis pildil oleva osalejaga pihta, et mis on nagu Eesti, teie arvates Eesti kui väikeriigi hetkel suuremad riskid selles geopoliitilises ja majanduslikus olukorras
Ja ma panen siia kohe juurde nagu selle väikese väljalõike, et siin ei ole, ma arvan, et meil ei ole põhjust rääkida nagu julgeoleku olukorrast. Mind mõnevõrra nagu jahmatab see, kui vähe me ka ise nagu, või kuidas me oleme ise ära unustanud selle, et meie naabripoolne julgeolekuoht, see on olnud ju, ma ei tea, üle sajandi pikk. See, et Eesti riik vahepeal juhtub, on olnud selle naabri nõrkus. Me vahepeal arvasime, et ajad on teised, aga see oli ilmselt meie naiivsus, et ma sellest julgeoleku olukorrast tahaks hüpata edasi kõigepealt. Keit, mis need detailid, suurimad riskid praeguses olukorras Eesti jaoks on? Aitäh! Ma ikkagi kohe ütlen, et minu meelest see ei olnud mitte ainult või mitte peamiselt naabri nõrkus, aga ikkagi meie enda tugevus ka. Et ma tulen selle juurde võib-olla isegi natukene hiljem tagasi, aga ma kõigepealt tahan ikkagi alustada sellest, et ma omab selles praeguses ametis näen üsna lähedalt erinevate Euroopa riikide köögipoolt. Ja Eestis on väga palju asju väga hästi. Et ka seda ei tasu ikkagi hoolimata sellest, et kas on tegu järjekordse kriisiga, et seda ei tohi lihtsalt ära unustada. Eesti on kiire, nõtke, üldiselt väga tugev igasugustest raskustest läbi tulija. Ja me oleme, või Eesti on turvaline, uuenduslik ja ma arvan, et kuna see tänane arutelu käib selle fookuse ümber, et Eesti on väike riik, siis see, et me oleme väike või et Eesti on väike, on ikkagi väga paljudes kohtades meie jaoks eelis. Eriti kui võrrelda riikidega, kus kogu otsustusprotsess on meeletult mitmekihiline ja keerukas, siis Eesti jaoks tegelikult seda muret ei ole. Et muidugi on omad mured ka, on ikkagi hulk inimesi, kelle puhul võib, või kes tunnevad, või keda tuleb aidata keerulistest aegadest läbi, kes on mingil põhjusel probleemide ees ja see pool kindlasti ei tohi ka unarusse jääda. Aga ma saan aru, et moodne on praegu kuidagi üksteisel natukene nagu ninasid katki ammustada, aga ma ikkagi ütleks, et oma osa selles, et Eesti on sellise ka Euroopa mastaabis pigem nagu positiivselt silma paistev, et see on absoluutselt kõigil, kes on erinevatel aegadel Eestis riigi juhtimise juures olnud ja ma arvan, et see on enam-vähem ainukene nagu poolpoliitiline statement, mis ma tahaks täna teha üldse. Aga mida meil ülemäära palju ei ole ja see natukene haakub Urmas küsimusega, et see on selline nagu eneseusk või enesekindlus, seesama veendumus, et tegelikult me ise oleme ikkagi põhjusega, peaksime põhjusega olema igasuguse võlts tagasihoidlikkuseta palju enesekindlamad. Ja ei ole vaja ise ennast kuidagi pidevalt väiksemaks või üksi olevamaks mõelda, kui see riik ise on. Aga nüüd ohud või riskid, et kõigepealt, et millele, et seesama ettekujutus, kui ma ise mõtlen, et mis on oluline selle sama 100 aasta pärast, näiteks 100 aasta perspektiivis, siis minu poeg saab täna 1 aasta ja 4 kuu vanuseks ja temal tegelikult, tema põlvkonnakaaslastel on kõik eeldused tähistada Eesti 200. sünnipäeva nii, et kui nad selle aja peale tagasi mõtlevad, mis nemad elanud on kogu selle aja jooksul Eesti olnud vaba. Et ma tean, see ülesande püstitus oli, et jätame julgeoleku kõrvale, aga ma arvan, et eesmärgina see tegelikult on ikkagi asi, mis on ülioluline. Ja kindlasti see on nagu praegu hetkel kõige suurem vahetu oht. Aga teine osa sellest ohust, või ütleme teine oht, mida ma ise kindlasti välja tooks, on kindlasti seotud sellega, et on risk, et sisemiselt tekib osadel inimestel, just nimelt nagu haavatavamas seisus olevatel inimestel taju, nagu kuidagi nende mured või valud muutuksid sedavõrd terava julgeoleku olukorra sees kuidagi nähtamatumaks. Ja see kindlasti tekitab pingeid, mida peab olema võimalik ennetada ja mida on võimalik ennetada. Ja tegelikult jällegi väiksemas riigis igasuguse loogika järgi on sellega lihtsam tegeleda kui suures ja väga nagu keeruka ülesehitusega riigis.
Ma nimetan hästi kiiresti veel 3 ohtu, mis minu arvates või riski, mis minu arvates Eestil on. Teine või 3. nendest kindlasti, kui me ütleme julgeoleku ja sellise sotsiaalse poole kõrval on majandusega seotud riskid. See, et me ei kaotaks kuidagi seda sihti või seda keskkonna hoidmise suutlikkust. Meil on võimalik investeerida, tahetakse investeerida, töökohti luua. 4. on võib-olla hoopis pikaajalisem ja see ei puuduta kindlasti jälle ainult Eestit, on seotud demograafiaga, aga on seotud ka kliimaga. Ja 5. ikkagi seesama risk ise ennast haavatavamaks kujutada. Ja see on jälle selline minu meelest nagu suurem nagu, ma ei tea, probleemide pundar või pusa. Meil on kõik eeldused, Eestil on kõik eeldused olla Euroopas üks kõige tegelikult edumeelsemaid ja kiiremini arenevaid riike. Ja meil on põhjust ja õigust seda sama väikse riigi eeliseid kasutada ikkagi maksimaalselt ära, kui me ise kuidagi sisemiselt võbelema ei lähe. Et ma arvan, et see on asi, mida ka tasub teadvustada. Väga hea, Keit, et kui me ise sisemiselt võbelema ei lähe, mulle tundub, et see sama küsimus täna nagu peegeldab mingit sisemist võbelust, mis meil tegelikult ühiskonnas juba on olemas. Sama küsimus, Peeter Värnik, et mis on nagu ühiskondlikud ohud, kui me mõtleme siis nendele tänastele segastele aegadele, suurimad riskid? Ma pööraks selle küsimuse võib-olla natuke teise nurga alla, ehk siis kui ma mõtlen selle küsimuse peale, siis mul tulevad silma ette tasandid, et milline riik on maailmas üldse arvestatav riik ja keda hinnatakse, et punkt 1 minu meelest on majanduslikult tugev, teine on sõjaliselt tugev ja 3. on suure rahvaarvuga riik. Nüüd sellel tasandil Eestil peaaegu ei ole mitte midagi teha, et me ei saa ühekski nendest. Et selles mõttes need on nagu minu... Vaimult suureks saamise kontseptsiooni sa ei usu? Selle juurde ma kohe jõuan. Et see on see esimene tasand lihtsalt, et need on selles mõttes meie jaoks riskid, et kui me siin mängime midagi valesti, siis võibki minna meiega kehvasti. Aga on olemas ka teine tasand, kus ma nagu tooksin välja, mis on meie võimalused tegelikult, millest üks on haridus. Hea haridusega riigid on maailmas tunnustatud ja aktsepteeritud. On need riigid, kellel on hea diplomaatia, kes suudavad selle läbi ennast mängida suuremaks, kui on need tegelikult nende objektiivsed näitajad. Ja viimasena, kui riigil on mingisugused unikaalsed oskused või mingisugused unikaalsed võimekused, näiteks Šveitsil on unikaalne võimekus hoida pangasaladust või Singapuril on unikaalne võimekus poole maailma transporti korraldada, et kui Eesti nagu mõtleks nendes suundades rohkem, et siis ma arvan, et sellega me maandaks ka selle esimese tasandi riske. Ja, Mikk. No mina ikkagi läheksin natuke mööda sinu keelust, et ei tohi rääkida välispoliitikast, et ma arvan, et Välispoliitikast üldse ei keela rääkida. Mulle tundub lihtsalt, ma korra tahaks seda klaarida, seda julgeolekut, miks ma siin panen nagu kinni. 2 ettevõtlusvaldkondadega seotud konverentsidel kõik ettevõtjad ütlesid, et kui me paneksime selle reaalse julgeolekupildi muutuse täna valemitesse, siis ei tohiks siia jõuda mitte ükski raha. Ja see võti ongi selles, et me ei pane seda, et mingid mehed ikkagi koos riigi abiga otsustavad Narva piiri äärde magnetitehase teha, on ilmselge märk, et me võib-olla mõnikord oma ühiskondlikus arutelus ka nagu üle kaalume seda julgeoleku lugu. See on habras, sellega on jama, aga ta pigem täna tundub meile jama seetõttu, et me vahepeal elasime selles illusioonis, et sealt poolt ohtu ei tule. Ehkki teine pool ütles, kogu aeg andis märku, et et me tegime tegelikult vea selle Nõukogude Liidu lagunemisega ja et meil on ikkagi see tuumaarsenal olemas ja peaks selle impeeriumi ikka kokku panema. Me lihtsalt ei tahtnud seda juttu vahepeal kuulata, ehkki see juttu on kogu aeg olemas olnud. Jah, ma oleks selleni ka ise jõudnud, aga aitäh selle lisanduse eest. Mida ma tahtsin tegelikult öelda on see, et ma arvan, et meie edu saladus ongi olnud see, et me oleme 100 aastaid elanud Venemaa kõrval,
riigi kõrval, kes on pidevalt impeeriumi kompleksides ja püüab siis testida naaberriike, nii nagu see praegu toimub Ukrainas. Ja ma arvan, et see ongi teinud Eesti maalased valvsaks, nutikateks ja pragmaatilisteks. Ja minu meelest on see väga hea. Me oleme kogu aeg väikeses pinges. Ja ma arvan, et sellises pingeseisundis, nagu ka ülikoolis õppides, tulevad tihti head mõtted ja võib-olla ka uued mõtted. Aga ma olen ka nõus sellega, et meie risk on kindlasti see, et kui meie ühiskond hakkab võbelema, kui toimub polariseerumine. Ja ma arvan, et kombo võbelev ühiskond ja välisoht ei ole väga hea kombinatsioon. Et me peaksime, ma arvan, järgmistel aastatel, aastakümnetel tegema kõik selleks, et sellist suunda vältida või see ületada ja kasutada maksimaalselt ära just seda, et me oleme väiksed, valvsad, head, targad, pragmaatilised ja kasutada seda eelist maksimaalselt ära. Ja ma olen absoluutselt nõus Keiduga, kes ütles, et me peame kogu aeg olema sellise suhtumisega, et meid ei ole 1,3 miljonit. Ma mäletan, et kui ma NATO peakorteris töötasin, siis ma sisendasin kogu aeg oma kolleegidele, et kui me istume NATO laua taga, siis palun mõtleme iga kord, et meie selja taga on vähemalt 40 miljonit inimest. Siis me suudame adekvaatselt sõna võtta, sest me kogu aeg mõtleme, et mis nüüd meie, me oleme kõige väiksemad ja teised on meist mitukümmend korda suuremad, siis ei juhtugi suured asjad. Et kasutame seda eelist ära ja oleme julged. Et siis läheb asi paremaks. Helmen? Ja mulle meeldib ka niimoodi mõelda, et eestlased on alati kokku hoidnud, kui on kas suur mure või suur rõõm. No suur mure näiteks siis, kui oli iseseisvuse taastamine, me ei teadnud, kuidas see kõik läheb, me otsime kokku. Ja suur rõõm, näiteks laulupidu, me hingame, oleme nagu üks. Ma võib-olla vaatan seda probleemi niimoodi sotsiaaltöö aspektist, et tegelikult ei ole meil see oht mitte niivõrd väljaspoolt relvad ja ohu, vaid siseriiklikult, et meil ei tekiks sotsiaalset ebavõrdsust, mis võib ühiskonda lõhestada ja lõhustada. Ja selleks relvaks ja millega võidetakse seda ohtu on muidugi hea haridus, töökohad ja sotsiaalne sidusus, mis tagavad selle, et inimesed tunnevad, et nad saavad hakkama. Mis veel võib-olla võiks olla nagu ära märgitud, et ka poliitilisel tasandil, et kui me suudaksime mitte punktivõitu võtta vastavalt istekohast seisukohana, mõistan opositsiooni ja koalitsiooni rolli, neil on mõlemal hästi oluline roll, aga võib-olla otsiks ühisosa, et me ju teame, maailmavaateliselt erinevad erakonnad on erinevate lähenemistega, aga eesmärk on tegelikult kõigil üks, nad tahavad, et Eestil läheks hästi. Et Eesti inimesed oleksid õnnelikumad, sest ma usun sellesse ja usun Eesti maalastesse, et õnnelik inimene on valmis oma riiki kaitsma. Tal ei ole mitte ainult kaitsevõime, mida me loome, olles otsustanud teatud protsendid riigieelarves suunata kaitsesse, vaid tal on ka kaitsetahe. Ja sellest tulenevalt, kui ta tunneb, et tema mured ei ole tühised, siin toodi ka näide, et meil ei jääks keegi nagu maha, et keegi ei tohiks maha jääda, selleks on olemas erinevad, mõistan, sotsiaalkaitsesüsteem ei ole väga kiiresti niimoodi nipsust muudetav, aga jälle seesama meie väiksus ühest küljest on kasuks nende muutustega, mis maailmas toimuvad, kiiremini nagu toime tulla. Me saame kiiremini otsuseid võtta, et ma arvan, et me oleme üks väheseid riike, kus väga kiiresti pääseb, ma ei tea, peaministri juurde, Riigikokku. Ei, muidugi ta vanaema käib minu vanaemaga samas poes, et see on selge. Aga siin ei ole, aga Helmen, kas see ei ole natuke liiga lihtne, et kas ei ole umbes see, et me kõik tahame, et meil oleks pitsa. Et meil kõige oleks hästi umbes see võrdlus. Et ma just tagasi nägin verivorstiga pitsat olemas, eks ju. Siis me teame, et on olemas ananassiga. Itaallased, nad lahkuks sellest seltskonnast kohe, kui ma väidaks, et see on ka sama asi, mida nad teevad Naapolis või kusagil Roomas. Et meil on mingi märgisüsteem, ja me ütleme, et tahaks, et oleks hästi, aga sisu osas me tahame ikka ju väga erinevaid asju. Ei, aga see on ka tore, et inimestel ongi erinevad arusaamad, mis sellest, mis on hästi, aga ma mõtlen nagu suuremat plaani. Ma mõtlen suuremat plaani, et keegi ei tunneks sotsiaalse ebavõrdsuse pärast, et ta on maha jäetud, et temal puuduvad igasugused võimalused kas või seda väljendada, kas või sellel
no alles olid valimised, inimesed said oma meelsust avaldada. Ma arvan, et sellest tuleb teatud järeldused ka teha. Teine on see, et ma ei hindaks inimeste korral see, et minule muide pitsa ei maitse, nii et vahet pole, aga mul on hea meel, kui kellelegi maitseb ja kes teda tahab, mulle pitsa ei sobi. Aga mulle näiteks meeldiks, ma ei tea, verivorst hapukapsaga. Ja ma arvan, et sul ei ole kade, kui mina söön seda ja sina sööd pitsat. Et me sobime ühte lauda mõlemad. Ei tea, vot ei tea. No ei tea. Peeter Vännik. Peeter Vihma. Vabandust, Vihma. Jaa, vabandust. Ma nõustudes nende suuremate mõtetega siin, siis ma jätkaks võib-olla seda vestlust, et selles mõttes, et mis risk on see, et me võib-olla natukene sellises võbeluses kaotame ühe eelise, mis meil on olnud, mida me oleme kõik väga hinnanud, praegu hinname innovaatilisuse. Et selles mõttes, et need tehnoloogilised innovatsioonid, nimetame ka pitsat tehnoloogiliseks innovatsiooniks, eks ole, et kui nüüd inimesed näevad, et neid kas sunnitakse sööma pitsat, ükskõik mis moel, või sellest, et keegi leiutab uut tüüpi pitsa, ei saa nemad mitte midagi. Vastupidi, see kuidagi õõnestab nende võimalust süüa hapukapsast ja kartulit, et siis see vähendab, ma arvan, seda julgust ja seda meile nagu oluliseks olnud edu valemit. Ehk siis me näeme, et mõnikord see õnnestub Eestis väga hästi. Näiteks? No natukene aega tagasi kirjutati räägime transpordist, kõigil kohe hästi meeles. Et natuke aega tagasi kirjutas Eesti Ekspressis oli artikkel Kõik vihkavad kõiki. See oli Tallinna liikluse kohta. Et jalakäijad vihkavad autojuht vihkavad neid, kes tõuksidega sõidavad ja nii edasi. Ja seal tõenäoliselt keegi on mingi sellise innovatsiooniga pihta saanud. Aga artikli lõpus oli see, et kõik armastavad neid Starshipi pakiroboteid. Et kuidagi see innovatsioon on mingil moel selles keskkonnas sobib nendele inimestele, kes neid igapäev näevad, aitavad neid lumest välja, eks ole, nad sõidavad ju teatud piiratud alal. Ja sellised, ütleme, inimestega koos, inimestega kuidagi sobitavad keskkonda need sellised uued mõtted, et kui sealt saavad need alguse, siis võib-olla need hirmud hiljem kellelgi teisel lähevad maha, sest et innovatsioon on alati hirmutav. Ja see, et kui need sisemised võbelused lähevad liiga suureks, siis see hirm nagu kumuleerub nende uute asjade ees ka. Siis Peeter Värnik nüüd, et kui me saame aru, et meil on seda võbelust tekkinud juurde, miks? Et mis see on meid siis nagu võbelema pannud, et kus kohas selle nagu, kus see pärit on? No ma arvan, et see on natuke imporditud meile, et seda võbelust võib-olla meil siin endal sees ei olnudki, aga maailm on natuke muutunud ja see võbelus on sealt nagu pärit. Ja rahva esindusisikud peavad endale aru andma, et kui nemad võtavad järjest järsemaid positsioone ja kasutavad järjest järsemaid väljendeid, siis nad tegelikult lisavad sellele võbelusele juurde minu meelest, et see polariseerumise üks põhjus tegelikult on minu meelest seal. Ja muidugi me võime rääkida polariseerumisest nagu mõtteviisides, aga mis Helmen tõi välja, et on polariseerumine ka finantsilises mõttes ja see võib ka tekitada ebameeldivaid olukordi tegelikult ja et rahvas pole nii ühtne võib-olla enam, et osad tunnetavad mingisugust ebaõiglust, et kui lugeda lehest, et 10% eestlastest on 70% hoiuseid, et siis võib-olla need 90% kui innukalt nad kaasa lähevad, eks ju, et selles mõttes on see keeruline. Või seal oli teine võimalus seda võrrelda on sissetuleku kvintiilide kaupa, et kõige alumine kvintiil teenib 6% sellest, mis kõige ülemine kvintiil, et siis jah. Peeter, mis see nagu põhiasi on, mis on eksporditud meie ühiskonda, nagu te ütlesite? Et millel te näete, et see kõige suurem mõju on või mis on nagu kõige suurema jäljega Eestisse eksporditud nähtusprotsess, käsitlus? Need vaated on teravnenud, et kõikide positsioonid on kuidagi nagu kivistunud rohkem ja sellist läbirääkimist on nagu vähem, et seda kuidagi moodi ei hinnata, seda diskussiooni ja diskussioonist välja tulevat tõde, et natukene on sellel ilmselt ka meedia süüdi, ütleme siis niimoodi, või õigupoolest see, et meediat on nüüd nii palju,
et igaüks saab kapselduda omaenda meediamulli sisse ja sellest välja ei tule ja siis, kui ta on sunnitud sellest välja tulema ja kohtuma selles teises meediamullis elava inimesega, siis tekivadki suured arusaamatused. Ja see on päris hea arendus, sest et mulle tundub, et see on võib-olla ka asi, mille, ega me ei oska sellega midagi peale hakata, et see muutunud meediapilt või siis infoühiskond, mis ongi päriselt jõudnud kohale oma mingites nähtustes kohal rohkem kui võib-olla mõnes teises, mida tegelikult tahaks, näiteks andmetepõhised otsused ja teadmistepõhised otsused ja nii edasi, et siin ma ei tunne, et see infoühiskond sellisel kombel kohal oleks, aga siis nii-öelda ajaviiteline või info tarbimise osas küll, et siin minu arust tekib nagu Eestile väga suur nagu väljakutse, mismoodi üldse see ühiskond suudab kõnetada teatud gruppe hetkel, kus nad ei ole ülikooli siis peahoone keldrisse nii-öelda debati kuulamiseks kinni pandud, eks ju. Väga õige, just. See on täpselt see kõnetamise ja kuulamise teema, eks ole, et mis see uus meediaruum meil on. Meil on meedia, mis on sotsiaalmeedia, ehk siis kõik osalevad selles. Üks suur fundamentaalne erinevus, mis on selle vana meediaga, on see, et hästi raske on hoida sellist ühtset narratiivi. Alati on keegi, kes kuskil ütleb midagi teistmoodi, näeb midagi teistmoodi ja see jõuab hästi kiiresti kohe kohale. Ja selles mõttes, et kui mõelda nendele suurtele narratiividele, mis eestlasi ühendab, eks ole, siis need suured narratiivid ongi võib-olla muutunud nõrgemaks. Ja meil on palju väikseid narratiive ja see, mida siis, Urmas, sa ütlesid just, et kuidas me selles kontekstis kõnetame ja inimesi ja mitte tavaliselt, me räägime kõnetamisest ja sageli me ennem siin ju vestlesime omavahel, et selle väga oluline osa on kuulamine, eks ole. Et sellised suure narratiivi nõrgenemise, väikeste narratiivide tugevnemise, mida toetab väga tugevalt nagu meeletult nutikas, hästi tehtud, atraktiivne sotsiaalmeedia. Et siis selles kontekstis just see, et kuidas me suudame kõneleda ja kuulata, kuidas me suudame neid erinevaid osi ühiskonnas, kes näevadki erinevalt ükskõik kuhu, kuidas me läheme, muidugi teatud piirid on, eks ole, me eeldame ja tahame, et inimesed hooliksid sellest, et meil on oma riik, et meil on oma keel ja oma kultuur ja kuidas me jõuame nende inimesteni niimoodi, et nad näevad, et need meie narratiivid siin on kuidagi olulised, kasulikud, meeldivad ka nende teiste jaoks. Et minu meelest sellised oskused ja selline teave on see, millega me saaksime Eestis nagu väga palju ära teha. Helmen? Ja ma tahaks siin ka tuua selle mõtte, et mulle väga meeldib innovatsioon ja mulle meeldivad uued tehnoloogiad ja nendest on väga palju abi ka tulevikus. Osad ikkagi tahaks ära. Üks moment. Ei, ma lihtsalt on selle murekoha, et meil elab inimesi erinevas vanuses, meil elab inimesi, kes elavad piirkondades, kus, nagu öeldakse, levipiirkonda võib-olla tuleb sõita bussi või autoga, et me ei tohi nagu ka selles mõttes, jah tõesti, 10-20 aasta pärast pensionile minev inimene on hoopis teistmoodi, kui tänane näiteks 75, 80, nende hulgas on YouTubereid ja kõiki. Seda ei saa öelda, aga on terve hulk neid inimesi, kelle need võimalused puuduvad ja nemad ei tohiks nagu maha jääda, nad ei tohiks infost välja jääda, me peame ka nendeni jõudma ja minu meelest on see üks murekoht ka see, et tihti see üksindus ja üksildus ja hirm tekib ka sellistel igainimestel, sellepärast, et nendeni ei pruugi jõuda see info, et see on ka üks koht, mida tuleks millistel nagu... inimestel iga? Ma väga vabandan, minu emakeele järgne keel on soome keel ja iga inimene on Soomes levinud, see on eakas inimene. Okay. Et nendel inimestel, nendeni peaks ka see info jõudma, et nad oleksid nagu samas ja see on ka see suhtlus. Nende omavaheline suhtlus, kui neil see võimalus luua. Ja siin on hästi häid näiteid Väärikate ülikoolist, kus kasutatakse tasuta arvutikursuseid, kus antakse kasutadagi arvuti. Et ühesõnaga, see on võimalus, aga seda ei tohi ära unustada selle suure innovatsiooni tuhinaga. Ja tõepoolest, kui kroonviiruses üldse midagi head oli, siis see oli see, et me teame, et me saame koosolekuid pidada ilma 4 tundi Viljandi ja Tallinna vahet edasi-tagasi sõites, piisab ainult ekraanist, me saame praegu Geediga suhelda, ta ei pea siin füüsiliselt kohal olema, et innovatsiooni
organisatsioonil on väga palju plusse, aga me nagu ei tohiks ka seda ära unustada, et inimesed on sotsiaalsed olendid ja nad tahavad olla koos. Ma tuleks selle juures nüüd korra tagasi, ehkki tahaks rõhutada jah, et see Väärikate Ülikool on super asi, kõige suurem valimisdebatil kuulajana osalejate arv, mida mul õnnestus näha, sellel korral Pärnu linnapea kandidaadi on 800 inimest. Saali mahtus 530, ülejäänud olid paigutatud väikestesse saalidesse. Kujutad ette, inimesed tõesti istusid ja jälgisid, huvi tohutu. Aga mulle tundub, et isegi kui ma toon selle kommunikatiivse välja probleemi, eks ju, siia lauda, siis nüüd tahaks selle korraks kõrvale ka jätta. Sest mulle tundub, et see baas, mida sa, Peeter, ütled, on see lugu, eks ju, lugu, mida selles siis jagada. Kas me täna nagu Eestis on see päriselt see lugu olemas? Milles see meie lugu praegu on? Mida Eesti ühiskond loona elab? Meil on väga mitmeid lugusid. Ma arvan, et kui me vaatame laulupeo laule, siis neid on ka väga palju erinevaid. On mõned, mis on kogu aeg repertuaaris olnud ja mõned on need, mis on uued repertuaari tulnud. Ja nagu loomulikult on see, et lõpuks peavad need koorid neid laulma. Ja just koorijuht kirjutas, et noored ei viitsi väga pingutada, nende jaoks nad tahavad nagu kiiremini kätte saada. Et ei taha 3-5 terveks eluks tulla koori laulma, laulavad oma laulu ära, tegevad laulu peal ära ja siis teevad muid asju. Et nagu selles mõttes ma arvan, et see lugu on küll olemas, aga neid on nagu erinevaid viisid. Ma ikkagi, sa räägid vormides, ütled, et neid on palju, aga mulle tundub, et sellist siduvat ei ole, mille pealt siis Eesti nagu järgmised arengusammud või valitsuse poliitilisel tasandil tehtavad sammud oleksid loetavad, et kas me läheme seda lugu mööda või me ei lähe seda lugu mööda. Kas meil on see mingi selline saavutuseesmärk saavutamiseks või ei ole? Peeter, teine eesmärk. Ma ütleksin, et meil nagu uut lugu ei ole. Et see kehtiv lugu on majanduse mõttes on IT-lugu. Me oleme IT-s tubli, me oleme IT-riik, me oskame programmeerida, teeme seda kõikidele maailma riikidele. Tehnoloogia, eks ju siin. Hakkab väga hea, tulebki diskussioon. Et see on see, mida meil nagu siiani on olnud nagu müüa. Et kuigi siin seestpoolt vaadates juba kohati tundub, et see kuulsus meie IT-riigist oli nii palju hiljem meile, et meie oskused võib-olla hakkavad siin juba natukene jalgu jääma ja kuulsus on juba suurem kui need oskused. Aga jah, täienda, et ja meelega. Jah, võib-olla sul on lugu välja pakkuda, mille nimel Eesti peaks töötama? No ma mõtlen seda, et ennem isegi, kui tuli see IT-lugu, oli üks lugu, mis äratas inimesi seal laulma tulema ja see oli looduse lugu. Ehk siis Eesti loodust väärtustati, see mobiliseeris inimesi, kui nad nägid, et suur tehnoloogiline masinavärk juhitud kuskilt teisest liiduvabariigist nagu ähvardab seda, et siis see mobiliseeris, eks ole. Ja ma olen uurinud seda nii palju, et 90ndate alguses ikkagi oli ju näha, et see meil oli Roheline partei, oli valitsuses, eks ole, see oli populaarne teema, vabandust. Ja selles mõttes, et ma arvan, et nende kahe asja sümbioos on see, mida tegelikult otsitakse nii Euroopa tasandil, otsitakse paljudes muudes kohtades ja Eestil on väga hea võimalus, ütleme siis rohedigi või digirohe või ükskõik kuidas nende kahe loo üheldamises, kui otsida sellist suurt narratiivi. Ja see ei puuduta muide ainult mitte tehnoloogiat või tähendab innovatsiooni kui mingit digitehnoloogilist innovatsiooni. Väga palju on seal sotsiaalset innovatsiooni, selles mõttes, et eakate ülikool ei ole, seal ei pea pidama seda arvutite taga. Ma ei tea, tahaks jagada sinu optimismi. Riigikantselei tehtud uuringutes, mis on inimestele olulised teemad, enamasti roheteemad, keskkonnaga pärit teemad, nii kaua kuni ei ole küsimus tuulikus tagaaias või tuumajaamas tagaaias, nii kaua ei huvita üldse. See sageli ei jõua isegi top 10-sse, kui ma nüüd utreerin. Absoluutselt. See lugu on läinud, seda ei elata. Ma ütleks niimoodi, et inimesed ei nimeta seda lihtsalt niimoodi. Ja see on nagu üks asi, kus on suur võimalus. Hea näide, Eestis teadupärast, eks ole,
ma ei tea, miks mul tänava näited on, aga ma just kuulsin sellist näidet, et kui on vaja neid tänavagaasi vahetada, mis kanalisatsiooniluuke ka, siis on vaja freesida selle olemasoleva tehnoloogiaga ümber, selline meeletult suur lappera, see võtab tükk aega, suured masinad ja palju raha, eks ole. Ja nüüd üks ettevõtte avastas, et on olemas hoopis teine tehnoloogia, sa freesid sealt ümber sellise kiire masinaga ära ja hakkas seda tehnoloogiat Eestisse importima, seda müüma rohelise või keskkonna või jätkusuutlikkuse sildi all. Pool aastat müüs, mitte keegi huvi ei tundnud. Vahetas narratiiv ära, ütles, et kuulge, see on odavam, kiirem, lihtsam, inimest ei häirib vähem ja läkski kaubaks. Põmm, see ongi see, mis ma räägin. Et nii kaua, kui on roheline, nii kaua tegelikult ei huvita. Nii kaua on see üks kahtlane asi, mingi ideoloogiline ja nii edasi, on see Eesti inimese taju. Mikk? Urmas, kui ma tohin vahepeal. Ja, kui Mikk lubab, siis ma juba jõudsin talle öelda, aga Keit tohib ka kaugelt maalt. Palun. Ma saan pärast Mikku rääkida. Teeme Mikk ja ma räägin hästi lühidalt. Mina arvan, et see lugu ikkagi on IT-lugu ja tehnoloogia lugu. Mul on tunne, et eestlased ise mingil hetkel nagu väsivad ära sellest. See on nagu, ma arvan, et paljud juhid komistavad selle taha, et me eeldame, et kõik saavad aru, mida me mõtleme ja siis me väsime sellest kommunikeerimisest ära. Tegelikult tuleks seda siis just tegema hakata, kui hakkab iiveldama ajama. Ja täpselt selle IT-ga on samamoodi. Tegelikult me oleme jätkuvalt väga-väga head. Meil on väga ägedad startupid, me peame seda jätkuvalt promoma. Sest ma arvan, et kui Keit töötab Luksemburgis, ma arvan, et ta igatseb päris mitut Eesti digiteenust. Aga me peame selle jätkuvalt esile tooma ja selle peale ehitama järgmiseid kihte. Sest kui sa ikkagi kohtud mõne välismaalasega, kuidas siis Eesti meelde tuleb? Ikkagi ID-kaart on teil ja teil oli Skype ja nii edasi. Ehitame selle peale. Ja ma olen ka nõus sellega, et loomulikult roheteemad ei ole väga populaarsed või neid ei võeta liiga tõsiselt, aga ma näen ka Eesti tuleviku selles, et me võiksime ühendada IT ja looduse. Kuidagi droonitehnoloogia, kuidas mõõta meie metsasid, kuidas tegelikult müüa seda puhast elukeskkonda, mis on tegelikult fantastiline, mida väga paljudes riikides ei ole. Et selliseid sünergiaid otsida, siis võiksime jälle jõuda kaugemale. Ja, Keit nüüd. Ma isegi ei otsiks seda lugu nagu selles võtmes või selle nurga alt, et mida müüa, vaid et mis on see, mis siis kuidagi päriselt seda riiki kannab, et mis see on, mis aitab kaasa sellele, et kui aastal 2118 vaadatakse viimasele 100 aastale tagasi, et siis mis on seda edu aidanud kasvatada. Ja ma muide arvan, et see sama keskkonna ja looduse temaatika, hoolimata sellest, et ta võib-olla tõesti küsitlustes ei viska praegu top, ma ei tea, 3, 5 või isegi 10 ette, et see on Eesti inimestele nagu väga lähedal ja oluline küll. Ja tavaliselt eks seda tüüpi asjadega on ka nii, et senikaua, kui ei ole mingit suurt jama juhtunud ja kui ei tajuta seda, et seal on mingi järgmine suur oht, et see kuidagi on iseenesest mõistetav. See on juba nagu nii osa sellest meie identiteedist, et seda võib-olla ei osatagi eraldi välja tuua. Aga mis puudutab seda sama digi ja üldist majanduse seisu, siis ikkagi jällegi Eestit veab eksport majanduse mõttes ja ilma selleta ei ole meil võimalik panustada ei haridusse, kultuuri, mis on absoluutselt nagu hädavajalikud selle sama vaimse tugevuse hoidmisel, eks ole. Ja meie, ütleme, 3/4 meie majandusest on eksport. Sellest omakorda umbes 40% tuleb teenuste ekspordist. Sellest omakorda suurem osa tuleb just nimelt digiteenuste ekspordist. Ehk siis hoolimata sellest, et võib-olla kellelegi tundub, et me oleme kuidagi nagu väsinud selle loo rääkimises, siis päris elus, päris majanduses, see annab erakordselt suure osa juba praegu. See on see koht, kus jällegi nagu pisut distantsilt, Eesti mõttes distantsilt vaadates, Eesti on absoluutselt tippude hulgas. Me oleme globaalses mõttes tippude hulgas. Kui otsida seda sama kohta, kus meil juba on eelised, mida veel edasi arendada, siis kindlasti see sama digi ja digiteenuste pool on üks nendest kohtadest. Loomulikult haridus peab kogu seda järgmist etappi ja arengut toetama ja võib-olla meil on juba maailma parima arendus. Võib-olla on mõistlik Eestis küsida ka selle nurga alt, et kas on midagi, mida hariduses on võimalik veel täiendavalt lisada selleks, et see juba globaalses mõttes tähele pandud ja meie kasuks töötav
nagu edulugu nagu veel edasi kannaks. Et kui meil praegu on nii, et omandatakse 2 võõrkeelt koolis, ma ei tea, võib-olla peaks edaspidi olema ka täiendavalt 2 programmeerimiskeelt, mis Eesti haridussüsteemis omandatakse. Seda tüüpi arutelud, ma arvan, aitavad seda sama nagu juba olemasolevaid eeliseid ikkagi ka edasi arendada. Ja ma korra selle lihtsalt, mis siin vahepeal läbi käis, et kas ja kuidas info liigub ja kas lugu jõuab inimesteni või ei jõua, siis ja kas vastandumist on kuidagi rohkem või teravamalt, kui teda varem olnud on, siis ma nüüd julgen öelda, et tegelikult ei ole mitte vastandumist rohkem, aga tõepoolest need kanalid lihtsalt toovad selle, ütleme siis nagu seisukohtade erinevused kiiremini kätte. Ja seesama sotsiaalmeedia, mis siin juba läbi käis, paratamatult on jätkuvalt inimeste jaoks sedavõrd suur info saamise allikas, et kui seda sama lugu, informatsiooni tahta võimalikult paljude inimesteni viia, siis seal tuleb kohal olla. Inimesed on seal. Miks siis selle loo rääkijad ja loo edasiandjad ei peaks olema? Ja see jälle ei kehti ainult Eesti kohta. See tegelikult kehtib Euroopa Liidu kohta tervikuna või Euroopa liikmesriikide kohta tervikuna. Et kui me teame, et sealt saadakse info kätte, siis tuleb seal olla. Ja see ei tähenda, et peab kuidagi lahmima või selliste, ma ei tea, nagu üle võlli kuidagi sellise nagu meediumi kasutamisega tähelepanu püüdma, sest et inimesi ei ole mõtet ka alahinnata. Et jah, on need grupid, kes püüavad tähelepanu ja püüavad algoritme, eks ole, sellega, et nad oma sellist nagu lopsakat ja sageli üle igasuguse hea maitse piiri minevad nagu stiili seal viljelevad, aga seal on terve hulk nagu mõtlevaid inimesi ka, kes on praegu jäetud suuresti just nimelt nende teistsuguste meelevalda, et on täiesti võimalik ilma igasuguste üle serva minevate liiandusteta ka seda informatsiooni edasi anda, nii et see oleks atraktiivne. Aga suur aitäh selle 2 keele ja sinna juurde õpitavate programmide juurest. Muidugi programmid tulevad, programmid lähevad, aga nagu pakkus üks mees, kes muuhulgas võib-olla kõige paremini on tuntud kui Tallinna Ülikooli endine rektor, et teine riigikeel võiks olla matemaatika, et see on miski, mis kõikide nende programmide alla võiks jääda. Ja Peetrid andsid siin märku kohe. Keit rääkis ekspordist, eks ole, et ma arvan, et see arvestades seda, et meie võimalus on selles mõttes, et see, et meil on nii palju erinevaid inimesi, osad on täiesti müüdud, mõtlema ka, eks ole, kes Ülemiste keskuses, et kas digi või mitte, loomulikult nad on müüdud, aga on ka inimesi, kes on sellest väga kaugel, kes tunnevad, et nad on kaotajad, kes tunnevad, et nad on ebameeldiv. Et nüüd, kui see võimaldab nende inimestega siduda seda uusi innovatiivseid lahendusi ja selles mõttes, et kui me mõtleme ekspordi peale, siis need väikesed erinevused, mis on Eestis, on ju mujal riikides, Euroopas ja kaugemal palju võimsamad. Ja, aga ma paneks siia veel mingi järgmise nurga, kuidas me võiksime mõelda, et see Eesti väikeseks riigiks olemine on mitu korda juba kõlanud. Kuidas me võiksime oma edu ja kestlikkust üldse mõõta? Et mulle tundub, et siin on ka nagu ju 2 loogikat. Üks loogika on see, et hakka mõõtsma ja seda sa hakkad saama, eks, et see on nagu mingi loo kehtestamise vorm, et me nüüd hakkame sinna vastu ennast peegeldama ühest küljest ja teisest küljest mulle tundub, et meil on, mis meil on, see on enam-vähem, meil on nagu selline nagu 6-7, eks, et meil on SKP, eks, et nii kui nagu poliitikul ei ole midagi öelda, siis ta teeb selle 6-7 liigutuse, eesti keeles see on siis SKP, ütleb, eks. Ja meil ei ole teisi mõõdikuid nagu väga. Või muidugi pannakse kokku neid raamatuid, vabandust, mida peale esitluse loeb ainult Marju Lauristin teel Tartusse, kui ta sõidab bussiga, eks. Ja nii edasi need ühiskonnaraportid, enamasti, vabandust utreeringu eest, aga inimesi, see jõuab akadeemilisel levelil, aga ühiskondliku elu levelil, see enamasti ei jõua sinna, et ta hakkaks päriselt, eks ju, pilti mõjutama. Et kuidas me peaksime selle Eesti nagu arengut või edu mõõtsma teie arvates? Ja. Ma täiendan selle ära, mis mul enne oli vaja öelda, et Keidile, et üle 12% viimastel andmetel oli siis IT-valdkonna osakaal Eesti majanduses. Ja kui vaadata nagu Eestit väljaspoolt, siis esimene asi, mis kuvand meil on, me oleme IT-riik, et seal ei ole kahtlust. Aga mida me peaksime mõõtma, siis minu meelest Eesti
kestlikkuse kõige tähtsamad alustalad on keel ja kultuur. Et ma julgeksin väita, et me ei pea nii väga tähtsustama ja ei saagi enam tänapäevases maailmas tähtsustada seda geneetilist koodi, mis meil sellel territooriumil on, sest mingil määral migratsioonid on alati toimunud ja toimuvad ka tulevikus, aga mida me peame tähtsustama on, et eesti keel säiliks, eesti kultuur säiliks ja selle läbi me peaksime seda riiki ka defineerima. Et me võime rääkida tegelikult nagu Eesti kui riigi säilimisest ja Eesti kui rahva kestlikkusest ja need ei ole päris üks ja sama asi on, et me tegelikult ju oleme ühe variandi oleme läbi teinud, et Eesti riiki vahepeal ei olnud, aga rahvas säilis. No, on ka võimalik nagu teistpidine variant, ideaalis muidugi on mõlemad alles. Et siis me peamegi nagu mõõtma neid asju, mis puudutavad keelt ja kultuuri ja rahvaarvu või näiteks eesti keelt esimese keelena kõnelevate inimeste arvu ja kindlasti kolleegid täiendavad siin, et aga mingid mõttelagatuseks. Ma arvan, et me ei peaks mitte midagi rohkem mõõtma, sest me juba mõõdame kohutavalt paljusid asju. No lihtsalt ei tee nende mõõtmistulemustega midagi. Täpselt, see on see, mis on oluline. Et selles mõttes, et loomulikult loeb see, kas ja kuidas me kasutame neid mõõtmistulemusi otsuste tegemiseks. Sest et tavaline inimene ei pea oma elust nii-öelda järge Exceli tabeliga. No mõni võib-olla natuke peab, aga selles mõttes, et ta mõõdab oma elu lihtsalt mingisuguste igapäevaste muredega, igapäevaste küsimustega, mõnikord suuremad, mõnikord väiksemad, aga siis mingil hetkel ta tahab teada, et kuidas teha nii, et mul oleks parem. Ja siis ilmselt on see, kuidas tehakse otsuseid, kuidas põhjendatakse otsuseid, mida ta loeb ajalehtedest, mis on tähtsate inimeste jaoks Eesti ühiskonnas ja kui nad näevad, et kogu selle asja taga, kuidas ma ennast tunnen, on see, kas SKP tõuseb või ei tõuse. Et siis tõenäoliselt arvabki, et see tõuseb, et minu elu oleks imeline, kui SKP oleks suurem. Aga tegelikult, kui me oleme väsinud ja peame kogu arsti juures käima ja saame üksteisega halvasti läbi ja ma ei tunne oma naabrit ja ma ei saa tema käest saagi laenata, kui ma teda tean, siis ükskõik kui palju see SKP tõuseb, see ei muutu. Nii et küsimus on see, kuidas me kasutame neid mõõdikuid ja seda meie muide oma instituudis uurime neid asju, et kas on... Teie taga see asi ongi, et me ei lähe edasi kuskile, jah? Teadlaste taga pole kunagi. Öökul tõuseb alati ainult õhtu hämarases siis, kui praktikud on juba asja ära teinud. Me ainult aitame mõtestada võib-olla. No mõnikord pakku midagi välja ka. No riik peab ikkagi mõõtma, muidu riik ei oska ennast... Aga me mõõdame juba. Me tegelikult, meil on mõõdikud, ükskõik kas seda loeb ainult Marju Lauristin või veel mõned inimesed. Me mõõdame jube paljusid asju. Meil on siin saalis, ma arvan, et me võime peast kõik öelda 20 eri mõõdikut, mida ta teab. Ja neid on kõiki võimalik põhimõtteliselt kasutada otsuste tegemiseks. No, Helmen, kuidas tunne on nüüd praegu ainsa tegevpoliitikuna? Ei, mul on alati hea tunne, ma olen selline positiivne inimene ja ma alati õpin ja kuulan, mida kolleegid räägivad ja üritan endale sealt seda tera leida. Ja ma pean ütlema, et täna on üldse hästi korda läinud päev, kuna ma hommikust saadik olen siin olnud ja jälginud ja kuulanud neid kõiki ettekandeid, nii et see on olnud väga hea päev. Ja ma ütlen, et see ei olnud sellepärast, et Helmen oleks unnustanud oma Riigikogu kaardi Viljandisse, et ta ei oleks saanud sisse. Ei, ta huvitaski päriselt. Ja ma ei ööbinud siin, sest meil oli ööistung, mis lõppes 2:30. Alles öösel oli riigieelarve teine lugemine ja ma tegelikult hommikul oli isegi olulise tähtsusega riikliku küsimuse arutelu, mis puudutas sündimust ja kõike seda teemat, et mul lihtsalt meeldib Tallinna Ülikoolis olla, tarkade inimestega koos olla ja kuulata ja ma pean ütlema, et kaaspanelistid on tekitanud ka mitmeid mõtteid, aga ma ütlen, et teate, kui naljakas on see, et selles majas ma nägin kleepsu ja selle kleepsu peal oli kirjutatud, et tõstame ja loome head elu, mitte ei tõsta SKP-d. Mulle tundub, et kui poliitikud hakkavad rääkima SKP-st, siis nad lämmatavad osaliselt ka selle arutelu. Sest need, kes seda teemat siis kas ei valda, need ei julge enam midagi öelda, selle tõttu, et nad arvavad, et nüüd, kui nad ütlevad midagi selle vastu, siis see võib olla kas rumal või mitte pädev. Et mulle nagu meeldiks see, et jaa, me peame selliseid asju jälgima, aga kuidas me neid andmeid siis kasutame ja kuidas me sellega edasi toimetame, aga see on hästi huvitav, et täpselt see, mida me siin räägime, et sootsiumis on kõik nagu kuidagi olemas. Ma lugesin seda silti siin samas tänases majas. Mulle meeldib see mõte. Ikka jälle see hea elu. Ja hea elu on iga ühe jaoks erinev staatus. Me võimegi jääda vaidlema, mis on ühe jaoks, mis on teise jaoks. Mina arvan, et kui me mõtleksime sarnaselt, et
meil on kohutavalt palju seda, mille üle rõõmu tunda, aga me igatseme kogu aeg midagi juurde. Järsku me võiksime natukene vähem tarbida. Järsku meil ei oleks nii palju vaja. Võib-olla meil majandus ei peaks kogu aeg tõusma sellistesse kõrgustesse, siis me oleme pettunud, kui ta ei tõuse. Järsku me saaksime natukene teisiti. Kristel Michal räägib viimased aastad kogu aeg sama juttu. Tõesti. Jaa, mulle tundub enam-vähem. Tal ei jää muud üle rääkida. Jaa, Mikk. Mina vist kuulsin sinu küsimust natuke teistmoodi. Mina ei võta seda kui sõna-sõnalt, et midagi peaks mõõtma, vaid ma kuulsin, et mida peaks jälgima, mida peaks silmas pidama, et meie riigil läheks paremini, et meie edu oleks suurem, meie kestlikkus oleks parem. Ja panin nendele paberinurgale mõned asjad kirja. Ma arvan, et hästi oluline on jälgida seda, et meie strateegilised otsused ja valikud oleks järjepidevad. Ma arvan, et see on ka see, mida Eesti inimene ootab, et ei oleks sellist visklemist, vaid oleks kindel suund, kuhu me liigume, on see siis SKP tõus või on see riigikaitse. Ja minu arust riigikaitse on üks vähestest väga ägedatest eranditest. Me oleme aastakümneid pidanud seda väga tähtsaks ja peame ka tähtsaks investeerime sinna ja arendama inimesi. Ja seejuures ei taha, et valimised nüüd ära jääksid, kui seda ütled. Ei taha, absoluutselt ei taha. Ehk seda tuleks teha kuidagi nagu valimiste raames ikkagi, et me peaksime saama seda sama demokraatlikku korda just, hoida. Et me kogu aeg kuidagi tahame midagi uut lauale panna, aga just nagu valikute või suundad järjepidevus minu meelest on ka see, mida võib-olla valija ka ootab juba. Et ei pea kogu aeg mingi uuega välja tulema, mingi vastandumisega välja tulema, vaid paneme edasi teatud kindlatel suundadel, mis meil on valitud, sealhulgas riigikaitsesse investeerimine näiteks. Siis me võiksime jälgida seda, kas meie häält on kuulda. Kui me räägime diplomaatist, kui me räägime sellest, kas me osaleme maailma protsessidest, minu arvates on see väike riigi jaoks ülimalt oluline, et me saadame oma inimesed õigetesse kohtadesse ja nad ka suudavad protsesse mõjutada. Me võiksime seda jälgida näiteks. Me võiksime jälgida seda, kui valmis me oleme kriisideks, meie kriisivalmidust mõõta. Ma ei tea, kuidas seda mõõta, aga ma arvan, kõige parem on harjutada. Ja läbi selle tekib samamoodi kindlus. Ja võib-olla peaks kuidagi jälgima ka seda, et kuidas ühiskonna sidusust suurendada. Siin on erinevaid mõtteid juba läbi käinud, aga see võiks olla nii ülikoolidel, poliitikutel kogu aeg silmes, et see on see faktor, mille poole me peaksime püüdema või mida me peaksime jälgima. Kuidas ühiskonda rohkem sidustada, mitte polariseerida, vaid sidustada. Et see on kindlasti võtmeküsimus. Sul on mingi selle viimase mõtte osas absoluutselt nõus, elan väga sellele mõttele kaasa. Aga kas sul on mingi mehhanism või mingi tegevus või mingi süsteem enda meeles, kui sa seda ütled, mismoodi seda teha, siis saaks enam, kui me teeme seda praegu? Mina pakuksin välja sellise lahenduse. Ja minule näiteks meeldib väga see, kui poliitikud saadavad samasuguseid sõnumeid. See näitab, et poliitik on järjekindel ja ta lähtub väärtustest. Ja aeg-ajalt, kui ma vaatan näiteks riigikaitse debatte kõrvalt, siis mina igatsen sõnumeid, mis ütlevad, et töö käib, ärge muretsege, kõik on korras, me investeerime, me harjutame, me tõstame oma võimeid ja nii edasi. Et aeg-ajalt mulle tundub, et meile meeldib üksteist üle trumbata ärevussõnumitega. Et kas Venemaa valutab meid nüüd 2 aasta pärast või 4 aasta pärast või 10 aasta pärast. Tegelikult ma ootan sõnumit, et kõik on korras. Ärge muretsege, tehke oma tööd, sest ka oma ala professionaalid, on nad siis luureasutustes, Kaitseväes, Siseministeeriumis, Politseiametis, teevad igapäevaselt oma tööd ja kõik on kontrolli all. Me kohe hetke pärast, lugupeetud auditoorium, ka teile annan hea meelega võimaluse, meil on pool tundi arutelu lõpuni, nii et see on see koht, aga enne Helmen ja Peter Ents ka minu meelest märku. Ja ma tahtsin lihtsalt ühe täienduse. Äkki ma registreerun ka sinna veel lõppu. Väga tore, teeme nii. Et mul on ka väga hea meel, et me oleme selles teemas kokku leppinud, mis puudutab riigikaitset, aga mulle väga meeldib, et me oleme ka leppinud tegelikult kokku, aga me pole seda lepit väga täitnud, mis puudutab hariduse rahastamist ja see on minu meelest võtmeküsimus, nagu ma alguses ütlesin, et haridus, töökohad ja sotsiaalne sidusus ebavõrdsuse vähendamiseks. Et see oleks nagu ka väga oluline, et haridus, sest ainult haritud inimene tuleb toime igasuguste katsumustega ja kriisid ei pea olema mitte ainult ohud, nad võivad olla ka proovikivid. Ja nüüd veel üks mõte, et ma olen nõus oma kaaspanelisti mõttega, et sellised sõnumid, et kõik on korras, ärge muretsege, me valmistume. Mina siiski arvan, et me peaks inimestele ka ütlema seda, et valmistuge ka teie
et te teate, et te ei sattu kohe hätta, et te olete valmis. No näiteks ma ei mõtle kriisi korral sõjalist ohtu, aga näiteks on elektrikatkestus, mis iganes. Meil peaks olema endal valmisolek ka selleks, et ma saan hakkama. Ma saan ise hakkama ja ma aitan ka naabrinaist, kes võib-olla on nõrgem kui mina. Või ma tean, et selles külas on keegi inimene, kes on näiteks, ma ei tea, ratastoolis. Väga vabandan, et ma sotsiaaltöö juurde tulen, aga see on töö, mida ma armastan ja ma olen kohutavalt tänulik sellele ülikoolile, et see on andnud mulle oskuse seda teha. Et me peaks olema valmis kõigepealt ise hakkama saama, oma peret ja lähedasi toetama ja seejärel olema valmis ka aitama teisi, sest riik ei jõua meie eest kõike teha. Ja see sõnum, et ma saan hakkama, sa saad hakkama, ma just rääkisin enne Urmasele selle loo oma 5-aastasest lapselapsest ja tema sõnad mulle, kui ma ütlesin, et sa nii hästi teed neid liivakooke, et mina mammana nii hästi teha ei oska. Ta vaatas mulle pikalt otsa ja ütles nii, mamma, proovi veel, sa saad hakkama. 5-aastane. Ja, kantsler, ma arvan, et siin see lapselaps tuleb kohe tuua siia pedagoogika nagu siia kohe Tütar juba on. Õpetama lausa, eks ju. No nii, Peeter ja siis Keit ja siis Saal. Ma olen nõus nende sõnumitega. Ma pean oma töös sageli uurima, aga mis see siis tähendab? Et mis see sõnumite taga on? Ja selles mõttes ma arvan, et need oskused, mis võiksid seda sidusust või see paremat, meeldivamat ühiskonda kõigile, et need on ka tegelikult olemas. No näiteks RMK, eks ole, on mitu aastat näinud tugevalt vaeva, eks ole, sellega, et inimestega paremini suhelda, kellega koos ja kelle metsa lõigatakse, eks ole. Ja ma arvan, et sellised asjad, kus tegelikult ka, et see mitte lihtsalt, et me tegeleme, vaid rääkida, kuidas me tegeleme. Ja need oskused on väga vajalikud ühiskonnast. Näiteks kõik teavad, kuidas poliitikud vaidlevad, aga väga vähesed teavad, kuidas poliitikud lepivad kokku. Kuidas tegelikult toimub see läbirääkimised ja koalitsiooni kokkulepped, kes on olnud seal Riigikogu ajast, mul on ka natuke aega tööd olnud seal. See võiks kaamera üles panna, eks ju? Eks ole. Sellised oskused ja ma arvan, et see oleks suurepärane kakukaamera. Kuidas, aga loomulikult see käib natukene suletumate uste taga, eks ole, aga see, et läbirääkimisoskused, kuulamisoskused, rääkimisoskused ja kuidas see tegelikult seda ühiskonnas kõrgetel tasanditel tehakse, väga oluline kasulik, mis võiks meid aidata. Ja Peeter ka andis ja siis Keit ka. Ma võtaksin Helmen Küti sõnasabast kinni ja ütleks, et minu meelest praegu ongi hakkama saamise ajastu ja isegi ülemaailmselt, mitte ainult Eestis ja kuna olukorrad on nii keerulised. Aga eestlased on päris head hakkamasaajad, et selle kriisiolukorra suhtes on minul tunne, et tegelik valmidus hakkama saada on meil parem kui see, mis meil paberil on. Et küll see naabri aitamine ja enda ees seismine, meil ei ole veel seda, ütleme, läänemaailmalikku mugavusabitust tekkinud, et me ikka saame hakkama. Me tegeleme ainult sellega nagu naabri nähes, et me ei saa hakkama, eks ju. Sest et me ei taha, et ta jääks meie peale lootsma ja siis, kui kriis on, ikkagi läheme talle appi. Eks, aga siis ta on ise maksimaalselt ettevalmistunud. Keit? Ja, palun nüüd. Lihtsalt tuleks selle võib-olla alguse küsimuse juurde tagasi, et mille järgi seda hinnata, kas väikese riigina oleme edukad või Eesti on edukas või ei ole, siis jällegi, et ma arvan, et need on ju tegelikult mitte ainult Eesti eripärased, aga Eestile eripärane see, mille järgi seda hinnata, et kuidas inimeste heaolu paraneb, mis inimeste enda hinnang on, mis on ettevõtete enda hinnang, et see kõik on osa sellest. Täiesti objektiivsed näitajad tervena elatud aastad ehk inimeste tervis, kas see paraneb või ei parane, kui kiiresti ta paraneb ja samamoodi ikkagi haridus. Et hariduse puhul ka, me teame ise, et me oleme Eesti haridusega maailma tipus. Ma tean ka neid, kes ütlevad, et võib-olla ei ole päris õigeid asju, mida jälle mõõdetakse, et kui teistmoodi mõõdetakse, saaks teine tulemus, aga igal juhul Eesti haridus on väga hea. Ja ma arvan, et tervikuna ikkagi ju loeb see, et inimesed tunneksid ennast turvaliselt ja oleksid veendunud, et nad saavad ennast teostada, saavad oma unistusi teoks teha. Mis puudutab seda üldist ärevust või et kuidas seda fooni maha võtta, siis Mikule lisaks ainult seda, et mulle ka tundub, et see ärevus ja jällegi see ei ole Eesti eripära, on lihtne tekkima, kui ei ole sellist sügavat arusaamist või veendumust, et mis on plaan ja mis on suund ja mis on tempo, kuhu liigutakse. Et eriti kui on sellised nii-öelda segased ajad ja need segased ajad on kestnud juba, ma arvan, et üle 10 aasta vist varsti, eks ole. Et siis see veendumus, et plaan on olemas,
ja et seda kogu aeg selgitatakse väsimatult. Ja kui on vaja, kui tagasiside ütleb, et kuskil on vaja midagi korrigeerida, siis ka seda tagasisidet arvestatakse ja korrigeeritakse. See aitab ka ärevusfooni maha võtta. Jällegi, et see kehtib ka teiste Euroopa Liidu riikide suhtes. Ma näen seda päris lähedalt praegu. Ja, suur aitäh. Ja nüüd on saalis on käsi püsti ja mikrofoni kandja ise teab, kes mis järjekorras on tulnud. Ivar Raig alustab. Aitäh. Ma alustan jälle kommentaariga kõigepealt Urmase suhtes, et sa tõstatasid väga õige teema, et on vaja lugusid, aga lugusid on vaja müügimeestele. Riigimeestel on vaja riigimudelit, millist riiki me ehitame. Kas me ehitame Põhjamaade riiki, millist demokraatiat, kas otsedemokraatiat või esindusdemokraatiat, millist turumajandust, kas sotsiaalset turumajandust või liberaalset või mingit kolmandat. See on riigimeeste teema ja siin võiks Tallinna Ülikool kõvasti kaasa rääkida. Ei aita meid mõõdikuid ega lood meid ei aita, need aitavad müügimehi. Aga ma lihtsalt korra küsin, et kas see lugu, selle mudel, et mudel hakkab tegema siis seda, mida lugu unistab, millest lugu unistab? Jah, et lugu on vaja heaks müügi selleks, kuidas müüa seda kaupa, aga riiki ei saa müüa, riik tuleb inimestesse sisendada, et inimesed hakkaksid riiki kasvatama ühes suunas. Ma olen väga nõus selle härramehega, kes ütles, et meil on vaja stabiilset riiki ja selgeid eesmärke. Aga neid ei ole, sest meil Vähi tegi sotsiaalset turumajandust, õppis Saksamaal, siis keegi ütles, et meil on vaja sotsialismi või sellist niisugust Põhjamaade heaoluriiki ja siis on Ameerika müüdi, Ameerika on meil eeskujuks ja nii edasi ja sealt me kõigume kogu aeg ja see kõikumine ei ole hea, meil on vaja stabiilset suunda, kuhu me läheksime. Ja siin peaks aitama Tallinna Ülikool kaasa, kui ma küsisin ennem, et milline on need interdistsiplinaarsed uuringud, mis aitaksid kaasa riigi ehitamisel, siis öeldi loe etisest. Aga nüüd ma küsin järgi, et millised on need konkreetsed ettepanekud, mida riik on Tallinna Ülikooli teadlastelt võtnud ellu ja viinud ellu, millised seadused Helmen kohe oskab öelda seda hetke pärast. Millised on seadused, mis Tallinnast just suur tänu, seal tagapool on veel üks. Ja siin ees oli ka, aga seal tagapool oli ka üks käsi veel püsti. Kas me vastame pärast või kuidas? Ma arvan, see oli vist rohkem repliik, eks, et see oli selline kommentaar arusaadav täitsa. No, mina olen ikka veel on Karl-Mattias Sepp ja ma tahtsin aitäh tegelikult selle paneeli eest. Väga nagu selles osas ilusad mõtted. Ma arvan, et kui Eesti poliitikud tuleksid ka kokku samamoodi ja tänaksid üksteist ja kiidaksid üksteist ja ütleksid, ma võtsin sinust inspiratsiooni ja tegelikult sina inspireerisid mind. Et ma arvan, et siis meil oleks palju ilusam niisugune kogukond. See on 24. veebruaril. Aga minu küsimus peale kella 12, siis kui ülekanne on läbi, siis toimub see. Aga minu küsimus tegelikult puudutabki seda sidusust ja tegelikult see sidusus tuli eriti, ma arvan, et see on praegusel hetkel väga päevakajaline, sellepärast, et see, kuidas valimistulemused läksid Tallinnas. Ja see, et ma ei tea, kas on varasemalt läinud selline arutelu lahti, et missuguseid koalitsioone tohib luua. Ja no nagu tegelikult, kui me käitume demokraatia reeglite järgi, siis see, kes saab üle 50% häältest, see, kes saab mandaadid kokku selleks, et moodustada siis koalitsioon või enamus, nemad saavad ju võimu. See on selline reegl, mille järgi me mängime. Aga siis, kui tuleb kokku Keskerakond ja tuleb Isamaa, siis läheb lahti suur kisa, mis on küll huvitav, seepärast, et tegelikult nad said üle 50% häältest kokku. Aga minu jaoks on hästi huvitav see, et kui me rääkisime siin, et sul on võimalik olla Eesti-meelne ja Eesti-meelne, ehk kui sa keelest ütled, siis võib-olla sa ei märka seda vahet, aga et Eesti riigimeelne või siis Eesti rahvusmeelne. Aga nüüd, kui sümbolitel sellistel asjadel on väga suur väärtus, siis hakati juba rääkima sellest, et tuleb uuesti IKE-koalitsioon, on ju. Kuigi, kuidas küll, sellepärast, et kui me mõtleme selle peale, et kui palju sai Keskerakond hääli, üle 80 000, on ju, ja kui palju sai Isamaa hääli, siis miks peaks minema Isamaa seal lühendis esimeseks? Kuidas on see võimalik, et nad lähevad esimeseks? Muidu oleks tulnud gei-koalitsioon. Ei, aga sellepärast ma ütlengi, et kui me tahame, kui me kõikide nende poliitikatega, mida praeguse hetke me rakendame, keelepoliitikat selleks, et inimesed mõistaksid meie keelt, väärtustaksid seda ja ei oleks russofoobsed enam edasi, on ju. Aga siis me ütleme, et kui erakond, kes esindab teisest keelest tulevaid inimesi, et nemad lähevad ikkagi teisejärguliseks, nemad lähevad koalitsiooni koostamisel, lähevad teiseks, siis kuidas on see võimalik, et meil mahub meie väärtusruumi see, et me ei aktsepteeri, et meil on Tallinnas gei-koalitsioon.
ja kuidas see on võimalik, et tegelikult meil läks nii kaua selleks ja nagu Isamaa lubas, muutus algab Tallinnast. See gei koalitsiooni peale läkski Isamaa jälle läheks krampi kohe. Aga minu küsimus ongi see, miks on eestlastel gei koalitsiooni vastu ja miks on selle väärtusruumi osas nii suur vastuolu, vastuseis? Miks eestlased ei tolereeri geid? No siis Keskerakonna Isamaa koalitsioon, jah? Jah, GEI, see on see, nagu kuidas ma hääldasin seda. Jah, vabandust, ma võib-olla natukene. Läksid hoogu. See on arusaadav kõik. Ma ei tea, kas keegi tahab vastata. Mul on enda lihtsalt üks tohutu emotsionaalne lugu, aga ma ei tea, no see kukub lihtsalt kuidagi sellest repertuaarist välja, aga ma arvan, et see seletab natukene seda asja. Lihtsalt ja annan nagu panelistidele siin aega mõelda, aga ma ei tea, kas ma ikka hakkan rääkima seda. See kuidagi on ikkagi pikk. Okei, väga lihtne. See oli siis trammi tee rajamise siis see tutvustuskoosolek, eks? Ja mis toimus siis Bergis, ehk siis Pelgulinna riigigümnaasiumis. Ja ma pean ütlema ausalt, mul oli nagu tükk tegemist, et oma emotsionaalsust seal kuidagi nagu kontrolli all hoida. Ma arvan, et ma suutsin, aga see oli raske. Ja ma ei olnud lihtsalt valmis nii, ütleme siis selliseks taustaks või selliseks fooniks, mis seal saalis oli. Ma arvasin, et see on möödas. Et sellist rahvuse põhist nagu erisust, mida seal loodi, ma ei ole näinud Eestis 15 aastat. Ja nüüd huvitav on selle juures see, ja see on siiras jutt, et seal oli tõsi üks Eesti poliitik, kes ütles mulle, Urmas, ära lase neil vene keeles rääkida. Eks? Ja kogu see, võib-olla siis see, milles see ehmatus tekkis, oligi see, et see oli kõik jõuliselt venekeelne, see oli teadlikult venekeelne, see oli muu hulgas seal kõlas hüüatus, et Stromka, et on naš rahvuspark. Eks ju? Ja ma ei ole näinud sellist pilti. Ma ei ole näinud sellist pilti Eestis 15-20 aastat. Ja võib-olla see on, et ma ei ole kõikide erakondade koosolekutel käinud, võib-olla see kuskil toimub ka eestikeelsena sellisena, aga ma saan aru, milles see üldine reaktsioon selline on. Et ma ei tea, kas see vastus sulle nagu sobib või ei sobi. Ei, ma arvan, et sellepärast ei ole Keskerakond halb, aga ma arvan, et Keskerakonnast tõesti tajutakse mingit ohtu. Ma arvan, et see on Eesti ühiskonnas nii. Sellel on raske lisada. Selles mõttes, et see üllatus on Eestis olnud ju varemgi, eks ole. Seda, et järsku me avastame, et me arvame paremini, kõik oleme elanud Keskerakonna juhitud Tallinnas. No, midagi ikka elasime ära. Nii kaua, kuni sa ei ole olnud arendaja, on sul olnud laias laastus ükskõik. Vähem, okei. Aga siis on mingitel hetkedel, mingitel kriisidel me teeme mingisuguseid, meil kõigil on palju väärtusi, eks ole. Kõik psühholoogid on uurinud. Palju väärtusi, mingitel hetkedel me teeme otsuse, mis on tähtsam, mis on mitte tähtsam, eks ole. Need kriisihetked on selles mõttes olulised indikaatorid. Ja meil on võib-olla siis ka laias laastus mingisugused eeldused, et mingisugused väärtused on meil jagatud. Et sellest me nagu ei pea väga palju rääkima. Jah, sa täiendasid seda väga hästi. See šokk tõesti oli. Nii, aga seal on üks punase südamega mees ka veel, palun. Ja süda... Lihtsalt jäi silma, nägin. Jah, just nimelt. Kristjan Veske, minu nimi, mina olen võrdõigus volinik ja siin süda valutab sees. Aga tahtsin tegelikult öelda ühe kommentaari ja siis ka ühe küsimuse, et võrdsusvolinikuna ma hästi palju tegelikult puutun kokku sellega ja näen seda fenomeni, millest siin on mõnel korral ikkagi juba räägitud tänase päeva jooksul ja see on see digitaalne kõrvalejätus erinevates eagruppides ja eriti siis on viidatud vanemaealiste suunas. Et minu meelest on selles mõttes, et kui ma selle teemaga tegelema hakkasin ja meil tuleb selle teemaline raport varsti ka välja, et kuidas sellised erinevad poliitika sekkumised võiksid siis olukorda parandada. Aga ma pean tunnistama, et minu enda jaoks oli ka huvitav tõdemus, et kui ma esialgu mõtlesin seda kui vanemaealiste probleemist, siis nüüdseks ma olen aru saanud, et tegelikult see ei ole nagu vanemaealiste probleem, et see on kõigi meie enda probleem ka täpselt samamoodi. Et praegusel hetkel võib-olla ma tunnen, et ma olen tehnoloogiliselt väga osav ja teen igasuguseid asju,
aga see ei tähenda, et ma 20 aasta pärast nende tehnoloogiatega suudan täpselt samamoodi kaasas käia. Nii et see mõtteviis, et justkui see digitaalne kõrvalejäetus on ainult vanemaealiste probleem, et minu meelest tuleks seda natukene ümber mõtestada, et see tegelikult on meie kõigi probleem. Aga mu küsimus on tegelikult hoopis seotud siis selle sidususega, millest siin ka juttu käis ja mul või juttu oli, et seda oli mul väga hea meel kuulda, et selline sidususe suurenemine ühiskonnas võiks olla ka üheks selliseks suureks eesmärgiks. Ära lase muidugi ennast eksitada, siin on 2 sotsiaaldemokraati selles seltskonnas. Nii et siin on tasakaal paigast ära ka ja see ei ole nüüd mingi ühiskondlik peegel siin. Ja, aga igal juhul, et enda töös, kuna me peame poliitika erinevate meetmetele ka tagasisidet andma, et siis ma praegu panen seda väga palju tähele, kuidas fetišeeritakse sellist efektiivsust, kiirust, et kõik käib läbi nagu selliste võtmesõnade. Ja siis ongi mul küsimus, et kuidas me sellises olukorras, kus ühelt poolt me peame väga oluliseks kogu seda efektiivsust ja kiirust, et kuidas me suudame siis tagada seda, et tegelikult need otsused, need poliitikad, need mõtted, mis käivad, et need oleks reaalselt ka läbi analüüsitud sellest vaatest, kas meil ühiskondlik ebavõrdsus suureneb või väheneb. Ja praegu ma väidan, et seda tehtakse, praktiliselt ei tehtagi või tehakse väga-väga pinnapealselt. Aitäh. Jaa, see on mega hea küsimus ja ma arvan, see on väga suur probleem. Just vaadates ettepoole on see väljakutse kogu aeg süveneb, et see digitaaltihe nagu ühiskond nõuab inimestelt järjest rohkem. Kas Keit, sa andsid märku, oled kohe valmis vastama? Oma mõtet esitama? Ma ei andnud märku, aga ma olen kohe valmis vastama küll, sest et jällegi ma tooks korra nagu selle laiema perspektiivi. Et kui me räägime ka digitaalsest kõrvalejäetusest, siis ma tulen oma alguse jutu juurde tagasi ja ütlen, et Eestis on asjad väga hästi. Ja kui me räägime digitaalsest kõrvalejäetusest, siis liikmesriigiti vaadates ma arvan, et on Eesti see, kus tasuks pigem eeskuju võtta. Ja ikkagi jälle, et hästi palju loeb see, kuidas olemas ollakse nendes kanalites, mida kasutatakse ja kuidas, selles mõttes see on asi, mis ei saa mitte kunagi valmis, nagu haridusegagi, et seda tuleb ikka kogu aeg ja jälle, ma ei tea, õpetada, hoida taset, aga tervikuna jah, ei ole asjad kindlasti sugugi halvad. Ja mis puudutab ikkagi veel seda sama sidususe otsimist, siis ma arvan, et otsustajate poole pealt loeb hästi palju aus ja katkematu selgitamine. See on vahepeal õudselt ebamugav, ma tean, ise mäletan seda väga hästi, aga ilma selleta ei saa. Ja ma väidan, et see valmisolek võib-olla vahepeal on lihtsalt selliste nii-öelda kiirete lahendamist ootavate murede kõrval kuidagi unarusse jäänud, aga see valmisolek tegelikult on Eestis jällegi võrreldes väga paljude teiste kohtadega päris heal tasemel. Nii et nõudlik peab absoluutselt kogu aeg olema, aga Eestis ei ole asjad sugugi väga kehvasti. Jaa, Keit, aitäh. Ma korraks Peetrile põrgataksin selle ja tahaks väga jagada Keiti optimismi selle osas, aga mulle endale meenduvad uuringud, mis ütlevad, et ega see noorte digipädevus ei ole väga kõva, et pigem see piirdub nende kanalitega, mida nad igapäevaselt kasutavad, ühesõnaga, et see pöial paneb päris hästi üles alla, scrollib osavalt, eks, aga et kui on vähegi digitaalselt nõudlikum keskkond, siis me ei ole väga head, isegi seal, kus me arvame, et me oleme väga head. Suurt vahet ei ole, kus kohas noored oma meelelahutust leiavad. Põhimõtteliselt see ei ole nagu see murekoht, et jumal küll, noored ei ole pädevad, nad ei leia TikToki üles. See ei ole murekoht. Mulle tundub, et selle küsimuse taustaks võiks olla see, et kui me planeerime mingisuguseid digitaalse riigi või digitaalse ettevõtlusega seotud asju, et siis kas need muudavad ühiskonnas ebavõrdsust suuremaks, väiksemaks, tekitavad lõhesid, konflikte, midagi sellist, eks ole. Ja siis selles mõttes ma mõtlen, et me võime, mõnikord on mõned paremini läbi analüüsitud, mõnikord on halvemini läbi analüüsitud, aga see kontroll, mis alati kehtib, on sotsiaalne kontroll, sotsiaalne tagasisidemehhanism. Eks ole, et selles mõttes, et seda tehnoloogiat kontrollib alati inimene. Ja ma arvan, et üks põhjus, et miks on selline, paljud tunnevad, et siin ma ei usalda e-valimisi või mul mingites muudes asjades ei ole
ma ei saa seda nagu võitu sellest innovatsioonist. Ongi see sama kontrollimehhanism, mis siis tõlgendub tegelikult ühiskonnas tagasi usaldamatuseks mingisuguste narratiivide, mingisuguste eesmärkide, võib-olla mingisuguste partei poliitiliste loosungite või plaanide kohta. Nii et selles mõttes, et see mehhanism toimib ükskõik, kas me sellest saame aru, kas me seda analüüsime, kas me rakendame seda. Nii et muidugi võiks seda veel täpsemini, paremini teha ja analüüsimiseks on meil kõigil aega ja jumal andku meile aega. Ja, viimased 10 minutit ma panen viimase küsimuse lauda, et mis teie arvates on need olulised strateegilised valikud, mida Eestis peaks täna tegema, et me ei oleks tuleviku suhtes lihtsalt reageerijad, vaid ka teatud teemades suunaloojad. Et mulle tundub, et see on selle maailma üks omadusi, millesse me oleme sisenenud või sisenemas siis, et siin on jagatud teatud nagu eestvedamise teemad, et kus Eestil need asjad võiksid olla, mis Eesti teemad need võiksid olla ja millesse teie, lihtne jälle vastus on muidugi, et panustame haridusse ja siis vaatame, mis tuleb, eks, et kui on targad inimesed, siis kuskil ikkagi tuleb, eks. Ja haridus ise on ka hea vastus alati anda, aga mis see Eesti variant on? Kas midagi siin peale selle kõlanud digi on veel võimalusena, mis teie nagu meeltes mõlgub? Ikka rohedigi, mitte ainult digi. Vabandust, rohedigi, just. Kes tahab alustada? See on selline viimane mõttering. Ehk ka kuhu siis oma nagu energia, kuhu oma fookus ühiskonnana suunata võiks? Ma võin alustada, mul on paar mõtet. Sa küll ütlesid, et see on nagu halb vastus, kui haridusest räägime, aga ma arvan, et väikeriigil siiski on 2 valikut, kas investeerida haridusse, ajudesse või ellujäämisesse. Ja ma arvan, et nüüd tark väikeriik teeb mõlemat. Ja ma arvan, et see on Eesti, mida me tahame näha ja ma arvan, et me sellel teekonnal juba liigume. Et ma olen Helmeniga väga nõus, et tegelikult on meil tõesti 2 valdkonda, kus on konsensus. Investeeringud haridusse võiksid olla suuremad ja investeeringud riigikaitsesse. Aga kui rääkida veel, et mis võiks olla nagu fookuses, siis ma arvan, et innovatsioon ja just roheinnovatsioon, et RMK-st tulles on mul väga hea meel, et tegelikult Eesti on teinud päris suuri samme, et Eestist pärit tooraine saaks Eesti Vabariigi territooriumil väärindatud, puidu biokeemiline väärindamine, mitu miljonit tihumeetrit praegu rändab Eestist välja, ma arvan, et meil on siin võimalused. Need digitaalsed võimalused ja meil on ka rahvuslik ressurss, et seda teha. Võib-olla üks asi, mille me ära unustasime tänase diskussiooni käigus, on inimeste vaimne tervis. Ma arvan, et siin tuleb jälle meie loodus, meie mets mängu. See on tohutu õnn, mis meil on, ja see on täiesti tasuta käes. Me võiksime seda kunagi mõelda, kui palju miljoneid tegelikult see väärt on, või hoiab näiteks tervishoiusüsteemis raha kokku, et inimesed saavad käia ja rahuneda ja jõuda uuesti tasakaaluni. Ja võib-olla viimaseks naljaga pooleks ma arvan, et me peaksime arendama golfimänguoskust. Meil võiks olla palju rohkem poliitikuid, kes Donald Trumpiga oleksid võimelised mängima golfi Floridas. Helmen, nüüd ei ole enam Viljandi volikogu tööd, võib hakata proovima. Ja see on alati uus väljakutse ja elukestev õpe on alati väga positiivne, aga ma ei anna lubadust, et ma seda tegema hakkan. Ma mõtlesin sellele just, kui sa ütlesid, et haridust ärme nimetame, rohedigi ärme nimetame, need on öeldud juba, ei tahaks korrata. Ma siis võib-olla ütleks seda, et Keidi toodud mõte, et Eesti on väga tugev teiste riikide hulgas nõus, aga me oleme riigisiseselt väga erineval tasemel. Olgu see digi osas või olgu see selle et me võiks nagu seda ühtlustada, teha neid asju, mis me oskame väga hästi ja ma nagu keskenduks noorte ja noorte tööpuuduse teemadel, sest see on praegu hetkel aegade suurim ja ma ei tahaks tuua seda võrdlust, aga ma tahaks ka positiivselt lõpetada selles mõttes, et kui me tegeleme täna noortega, siis tulevikus on meil tunduvalt vähem probleeme tegeleda nendega, kellel on väike pension. Keit? Jaa, ma alustaks sellest, millest ma päris alguses alustaksin, ehk siis sellest mõttelaadist. Sellest, et me ise ei sisendaks või Eesti ise ei sisendaks endale kogu aeg, kuidas tegu on väikese riigiga ja üksiku riigiga, sest et see ei ole nii.
Ma praegu räägin teiega liikmesriigist, mis on natukene väiksem kui Saaremaa ja kus elab alla 700 000 inimese ja kus inimeste elujärg, tervis ja üldine nagu rahulolu eluga on üldiselt väga kõrge. Jah, siin on samasugused probleemid, et vahe esimese kümnendiku ja alumise kümnendiku vahel on väga suur. Aga lihtsalt kirjeldamaks seda, kuidas, ma ei ole kuulnud, et vestlustes siin kohapeal Luksemburgis alustatakse juttu sellest, et aga me oleme selline väike ja õnnetu riik, eks ole. Et lihtsalt hoiakuna ma arvan, et see on oluline nii sisemiselt kui rahvusvaheliselt. Ja ikkagi haridust ei tohi nimetada, aga sellegipoolest nimetan, sest et ma arvan, et need kohad, kus me juba oleme, kus Eesti on juba väga hea, need ilmselgelt on märk sellest, et see teeots on õige, aga tuleb kiiremini lihtsalt edasi minna seda teeotsa midi. Ehk siis need valdkonnad igal juhul väärivad topelt tähelepanu ja investeerimist. Ja ikkagi see ambitsioon, ma arvan, et ei peaks piirduma ainult Eestiga. Et kui me ise tahame, et meie muresid sellest Põhja-Euroopa nurgas hästi laialt mõistetaks ka Lõuna-Euroopa riikide hulgas, siis on ülioluline, et me ka ise oleksime osa lahendusest nendele probleemidele, millega lõunapoolsed riigid maandlevad. Ehk see sama ambitsioon võiks olla ikkagi palju laiem ja ei pea mõtlema ainult selles mastaabis, et piir lõpeb Läti piiriga, vaid et meil on oskust, nutikust, tarkust, meil on teadlasi, meil on väga andekaid inimesi, kes võiks kaasa rääkida ikkagi Euroopa tasandil lahenduste pakkumisest. Me teame, mis probleemid on Euroopa ees järgmise 50-100 aasta perspektiivis. Miks me peaksime piirduma ainult oma siseriiklike murede lahendamisega, kui me tegelikult sarnaseid muresid võiksime lahendada ja lahendusi pakkuda Euroopa tasandil ka. Et ma arvan, et seda ambitsiooni võiks olla Eestil küll. Väga tore, Keit, aitäh. Ma pean selle lihtsalt, ma olen ühe korra kuulnud ühe sellise mees ise ka naeris, et kuidas ta naine kodus siis käsutas teda, et kui neil väikegi nagu konflikt tekkis, siis naine ühel hetkel ütles, mis sa siin kraksud, mine karju ühistus. See tuli lihtsalt praegu meelde, see on geniaalne soovitus. Nii, Peetrits, teiega koos lõpetame, et siis Peeter Värnik kõigepealt, et kuhu me seda fookust võiksime panna? Siin diskussioonikaaslased on öelnud juba ilusad asjad välja ja eriti imetlusväärselt Mikk Marran minu meelest sõnastas neid metsateemasid nagu kohe suurepäraselt, et ma sinna midagi lisama ei pea ja IT-st oleme ka piisavalt rääkinud, et ma panen siia lõppu ühe loosungi lihtsalt, et hoiame kokku ja hoiame üksteise vaimset tervist seda kõike tehes. Väga raske on lisada. Kõik see on ju orienteeritud tegelikult selleks, et me kestaksime, et meil oleks tulevikku. Eesti on tulevikule orienteeritud riik, eks ole, et meil on praegu mingi olukord, meil on targad inimesed, me teame, missugused on meie tuleviku väljakutsed, mida me peame tegema, et me seda saavutaksime. See on kestlikkus kõige laiemas mõttes preambulas kirjas ja kõik. Väga tore ja kõigepealt ka suur aitäh selle eest, et te hakkasite vastu sellele provokatsioonile ja isegi vaatamata keelule haridust nimetada, haridust siiski nimetasite, see oli lihtsalt katse, eestlaslik jonn on siin alles, lava peal sai seda demonstreeritud ka, suur aitäh teile selle eest. Keit Pentus-Rosimannus, väga kaugelt maalt, suur aitäh täna selles arutelus osalemast, samamoodi ettevõtja Peeter Värnik, sotsioloog Peeter Vihma, Mikk Marran, RMK peadirektor ja Helmen Kütt, Riigikogu sotsiaalkomisjoni liige. Suur tänu teile! Aitäh!